di dunia ini menyasar, banyak kawan menolong. Pak Wali ada bisa menolong. Banyak masyarakat di kuburan surangan kemana buka, takapit di patoknya, sakitnya cukup 60 tahun. Maka kita kada coba banyak usaha kita hagin anak kita, kayak apa cara anak kita bisa sembahyang ngintu jadi mulu. Kenapa? Sebab karena ujar Nabi, sembahyang itu raksukul li ibadah, kepalaan ibadah. Sembahyang itu miftahul jannah, anak kunci surga. Sembahyang itu imaduddin, tihang agama. Rumah kada betihang runtuh, amal kita rubuh kalau sembahyang kada diharagu. Tapi kalau maharagu sembahyang, akramahullahu bi khamsi khisal, Allah akan muliakan sebanyak 5 macam perkara. Yang pertama, yarfa'u anhu diqal aisi, Allah hilangkan rasa sempit dalam kehidupan. Hidup kada merasa susah, hidup kada gelisah. Pinang murah merah, sawit murah biar aja. Nah, apalagi nior murah biar aja. Kopi kada berharga merah, ada bakabun juga. Ini bakabun kada harunom, burung suit, burung punai, sawit murah kada berduit bemamai. Orang mamainya itu macam mana pemimpin kita ni maka sawit maka murah, bemamai kan? Ada orang yang datang malamnya. Kemarin burung suit, burung punai, harga sawit mahal, banyak berduit, berenai. Berarti kan resah kita ni hidup. Kita ni kada usah resah, kada usah gelisah. Kehendak kita ni sugih. Tapi Allah menakdirkan kada marah, kada susah kita. Jadi orang sugih, alhamdulillah. Jadi orang susah, nasiblah. Lagian Bu Ai, jadi orang sugih itu mana nyaman? Orang sugih itu kada nyaman. Yang nyaman tuh awak sugih. Jujur cakap pun. Mana nyaman orang sugih? Kalau awak sugih baru nyaman. Lagian Bu Ai, sugih di dunia belum tentu sugih di akhirat. Walaupun galang pian kayak telunjuk, kalung kayak kalingkingan, tapi pemalar jangan harap sugih di akhirat. Makanya ibu-ibu nang galang gana nang telanjur sugih, apabila ada kotak lalu di bebannya ki membuat rugi. Bu Ai jadi orang sugih mengada bawah kap rugi. Amun pian mati laki kawin pulang, kalung pian yang kalingkingan toh, galang pian yang ketelunjuk bini anom makai, awak maka tuhok dari nol bercari bawa kap kada suah, bersidakah kada suah, awak mati nang dibawa kada ada, bini anom maka nyaman, kesana kesini kukundengkik memakai emas awak. Awak maka dimintai pertanggungan di dalam kubur. Jangan hakun pemalar Bu Ai rugi. Inya janji sehidup semati itu bualnya pian mati siapa hendak umpat ke kuburan gitu. Surpi dah membuktikan. Bapak-bapak itu juga sudah terlanjur jadi toke, jadi orang sugih, jangan pemalar. Rugi pian jadi orang pemalar. Duit banyak, bakabun pinang banyak, tuhuk becari, mati-matian, banting tulang, cucur keringat, bawa ke dia. Orang aruh kada suah menyumbang, orang maulid kada suah menyumbang, pesantren kada suah menyumbang, rugi. Amun kita habis umur, bini itu dipikirkan orang. Apa dipikirkan orang? Janda galang kayak telunjuk gananya, kalung kayak kalingkingan, bunga sepulang dah. Belum kita mati pikirkan orang dah. Aku ni bujur, bercakap tu bujur kata. Rugi kita jadi orang sugih. Awak maka dimintai pertanggungan di alam kubur. Dari mana kau dapat harta? Kau kemanakan harta? Tuh kita. Orang maka nyaman menikmati rumah ganal dinaiki orang, bot pancong yang kita miliki dinaiki orang, mobil dinaiki orang, bini. Boleh nyambat aku ada bujur, cakap ini bujur. Makanya kita nih rugi. Kita dimintai pertanggungjawaban. Orang nyamannya ininya begawi kakabun kada tahu sugih pakajut. Kan rugi kita. Amun inya yang mati ditanya dari mana kau dapat harta, warisan laki Tuhan, kan selesai. Nang kita bercari dari nol nih, nang kasihan. Apabila kita kada suah bersedekah,
kada suagin bawa kap rugi kita. Makanya kita ini jadi orang sugih bersyukur, jadi orang susah bersabar. Ada mesti buai orang sugih lebih janak guring daripada orang susah. Orang susah tu asal tak andak saja kepala mengaruh guring. Orang sugih belum tentu, hanya tekilipan berbunyi HP. Barang datang 2 kumpung ganal, nang tukang bungkar ke dede. Maka kita berpasan on adul deh, jaga akan barangku. Soalnya adulnya dede, cari soalnya berhira. Aduh, semalaman kata kau guring. Menurang susah, begitu terguringan sampai pagi HP kada berbunyi. Kadang 2 hari kada berbunyi. Sekali berbunyi salah sambung pulangnya. Nyaman kalau nyaman jadi orang susah. Jadi orang sugih kalahnya nuka kumpung musim pasang dalam mana jenak guring. Kakak lutok bunyi sampan lakas menyentir kalau kau kumpung ditarik kurang. Namun kita susah, kakak lutok bunyi kumpung kada bangun. Kenapa? Kada bisa kumpung. Ada yang sampai nyungkong di perumahan. Bucurnya aja 6. Kada aku diturunakan juga belum dinaiki karam tadi dulu dah. Kan nyaman. Orang sugih tekilipan deh guring, ingat lawang kada bersunduk paksa bangun. Dia jerunjung mata menyunduk lawang, takutan kalau kau dinaiki malik. Orang susah belum berebahnya kesandar, kulir berdiri sidin lawang kada bersunduk marah habis sidin. Disunduk wan kada sama menada kucing bakarat tertumbuh bungkas lawang dia. Lagian kada takutan kada dinaiki maling na pernah nemil maling. Dia cacahan acan sama mangkok. Hirup pakai mudah sakit parut isok takor jadi maling hirup cacahan acan gitu. Kan nyaman kalau jadi orang susah. Orang sugih kadang tulak orang aruh mana nyaman. Ulun banyak kawan sugih tulakan ke pengantin. Ya pun di situ berdulu. Kuliah takan yang mengaut nasi setengah sandok juga. Mambil lauk napa sambal jingkol nang bercampur ikan karing tipis tuh. Nang pakai cabai hijau dong kita ambilnya. Ya pun apa tuh? Kambing kada mambil kah? Dia berani saja tinsi tinggi. Sementara kawan pun susah di belakang aku habis tidur nih semuanya. Itu kali dia hendak bercubung piring kalau ada kucing belukup pelindungan. Habis dimakannya. Kenapa? Karena kalau orang sugih melihat keundangan, melihat undang galah kegandangan kolesterol, melihat daging ingat tinsi. Kalau orang susah melihat undang galah, alhamdulillah kebaikan gizi. Karena di rumah makan kangkong. Ada sama makan gila kan nyaman kalau. Kenapa orang sugih makanya takutan makan daging karenanya periksa terus, nya kesehatan dicek terus, jadi tahu di penyakit. Orang susah kada kubar mencek kesehatan, tambang ketambilahan je berapa gawian biar mambil upah menyungkil pinang ha. Ada beperiksa kapian mengapa nang ku periksa uji sidin diperiksa agin percuma juga kada kamu obati duit ke dede. Jadi hidin asa sihat terus. Jadi apabila pertama makanan kambing hirup din kuahnya 2 mangkok habis sekali bulik menik dua kepala din masuk angin aku lagi sidin ambilakan din balsam ambil duit 1000 nang peng tu diau din cucuk din karukakan na cuk je belakang ko nenek masuk angin mengarukai nang cucuk habang lah cuk je habang ni aja habang aja mun mengaruh belakang peningian kayak memarut nior kencangnya itu habang terus tapi karena sangkaannya masuk angin Allah membalas sesuai sangkaannya. Allah mengatakan dalam hadis qudsi ana inda zanni abdi bi falyazunna bi khairan. Ujar Allah, aku membalas hamba sesuai dengan sangkaan hambaku, maka sangka baiklah olehmu kepadaku, maka baik balasannya. Makanya orang bahari sebahagian kalau melanggar pantangan dasar membujuran nih hadap tertinggal kada boleh. Apabila dilanggar dasar ada nang kesurupan, kampung kami rame orang kesurupan, ada nang sengaja meninggal hadap tuh dimana kan nyimpan nih, lalu tertinggal hadap malam bersanding pengantin kesurupan, datang tukang obat membawa sahang sebiji itu digulingnya di ibu tangan di ibu batis nih kok kalau sorenya sakit pulik kau di sini pulik kau ada pun je. Jadi kawan kau mau batik balik kau je tak mau je balik tak mau maka itu aku nang bulik di sini bulik ya kok pakai selapa tahu aku bulik bang orangnya ada nak bulik suka bulik ada mau kesurupan. Kenapa? Karena keyakinannya apabila tertinggal hadap kesurupan, maka kesurupan bujur. Kalau tertinggal hadap menyebabkan kesurupan, banyak orang nang kawin lari kada diberi hadap dah. Mana ada kesurupan?
Berarti karena kita meyakini, maka hati-hati meyakini nang ada dalilnya. Kalau iman kita rusak, waliyadzubillah, nang ada dalil aja nang kita yakini, maka nang ada dalil kada payah lagi orang beri. Kadang kan mana kutani anak aja pang, kadang kami guringan, kami bading sang lambu, kepala keluar, ada nak kutani jangan keluar kepala aja, kena bini beranak kesangkang. Lakas masukkan pada nang Tuhan kan melarang tuh supaya jangan kenyamukan. Cuman kan jadi itikat, lalu kan jadi itikat, kenapa pada bini beranak kesangkang? Kenapa? Itikatnya kadang-kadang duduk di mual lawang pemali aja, orang duduk mual lawang tuh kena menurah nama lamar bisa kada jadi, bukan masalah itu. Duduk mual lawang orang kada kau lalu, jadi ditakutan nih orang tua jadi etikat duduk mual lawang terus caranya orang melamar kada jadi, itu menjadi duduk mual lawang terus pang, jadi orang melamar kada jadi. Kayak mana jadi orang maiti itu melihat belakangnya, sekali di hadapannya kayak malam pir Tuhannya kan jadi. Aku maha ragu handar duduk di muhalawang disalahkan. Kadang jar ada boleh bergambar bertiga, mon bertiga aja bergambar kita ada mati berdahulu jelas saya sudah mon beimbai ngalih orang dah minta tumpang sepali berdahulu. Ayah juga kita nih tunang diyakini jelas sudah mati sepali. Ayo pemati berdahulu anu aja ikam mun masuk lawang aja, mun lawang luar jangan keluar lewat lawang dapur. Artinya maksudnya beadab, amun datang menampakkan muka bulik nampakkan punggung. Ini masuk lewat lawang luar, keluar lewat lawang dapur, tuh mencari honor aja hilang deh. Makanya kan boleh lewat lawang dapur, cuma ditakutan nih mamanya ikam mun masuk lawang luar, keluar lawang dapur kena ngalih berenak. Mana ada yang nyaman berenak? Kalau nyaman berenak nih nang Tuhan nih kita pun berenak mesti bukan nyaman berenak rasa rabit dunia karena keyakinan kita. Ya aku bujur bercakap tuh bujur aku. Maka jangan meyakini nang ada kekaruan, yakin aja kita dengan takdir Allah yang baik-baik. Kan karena inya sangkaannya masuk angin imah bekarok wagas. Orang sugi kayak pandanya kan masuk anginnya tahu deh. Ya periksa terus, jadi tahu di penyakit. Ada orang di Banjarmasin umur 70 tahun dah ditakoni dokter, one pian ada kabisi penyakit kada ada aja sidin. Tensi pang nih baik aja, jantung nih normal aja sidin, kolesterol nih asa kadeda aja sidin. Amal nih aja sehat pian umur 70 tahun apa amalan? Jangan diperiksa aja sidin ya. Kalau diperiksa mana ada penyakit, pakai periksa buat bejurut penyakit. Jadi orang sugih ke orang susah kayak santai saja. Yang penting hidup tentram. Apa amalannya? Sembahyang 5 waktu. Kehendak kita nih anak kita nih bungas banget. Sekali lahir anak tetangga nang bungas. Anak awak masya Allah kayak sabut random 2 bulan. Tadi beri kepingin marah. Hidup santai saja. Kenapa gelisah? Orang kada menjamin bungas bahagia daripada orang yang kada bungas, kada menjamin. Lagian Bu aku ada melihat di TV orang bungas manang bahagia hidupnya. Nang cerita gasip-gasip toh, nang selebriti. Nah, aku melihat cerita pernikahan di ambang pintu perceraian. Padahal bininya bungas, lakinya gagah. Kan kada menjadi bahagia. Sementara di kampungku orang rupanya pas-pasan, laki bini sampai mati kan bercerai. Kenapa? Takutan cerai, mencerai bisa kada dapat lagi. Tolak ke laut imbayan kami. Hidin membawa tongkah laki bini sampai di pinggir laut. Kan ulun ini kan mengarang bahari. Ulun ini kan orang kampung ulun kan Parit Selamat, Sungai Tarap, Pulau Kijang. Ulun ini orang Riau, Tambuni di Riau, cuman begana di Tanjung Jabung. Cuman kalau dilihat sepintas lalu, ulun ini orang kota, ada orang desa. 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tidak gaya, yang penting penampilan. Penampilan kota pada desa. Itulah ulun ke laut mencari karang antara Kuala Tungkal dengan Tembilahan kan. Ada tentang Pulau Kijang dah, antara Kuala Kerang Pulau Kijang itu padang karang bahari.
turunan pakai tongkah, nang bini mahanjam duduk di tongkah, itu wadak berhentak, nang laki meninjak tongkah di belakang melancar, hanya papan pulai pangga melangak sedikit, jadi nang bini maipi karang lubang masuk bakul, ipik masuk bakul. Sudah banyak tauleh bebulikannya, tinjaknya tongkah melancar sampai ke pumpung talimpua. Sekalinya naik nang bini tersangkut lamak pak, nang laki setia menduung dari bawah. Naik nang bini, nang laki mengunjah karang, nang bini menyambut, nang laki menyurung, nang laki meluncat ke pumpung, ingkul pumpung, nang bini menimba pumpung. Bahagianya orang itu betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Sebab karena kalau bini ditinggal siapa nimba pumpung? Aku tak bisa hidup jauh darimu. Mana jauh? Mun pumpung 3 meter panjangnya. Bahagianya orang. Rupa ada bungas, malah nang bungas diambang pintu perceraian. Berarti hidup tenang aja. Anak bungas kehendak kadar kan masalah. Nang penting hidup bahagia. Lagian orang gagah ada menjamin dapat bini bungas. Orang berbini bungas jangan sombong, belum tentu dapat laki gagah. Tapi ada orang gagah dapat bini bungas, contohnya aku. Aku nih orang mirip Afgan bilang. Kami hanya kulit dari Banjarmasin, Awan Abang Munir. Orang sana bilang aku nih mirip Afgan. Nah, bukan orang sini aja. Orang Kalimantan Tengah bilang mirip Afgan. Orang Pangkal Ambon bilang mirip Afgan. Hanya berteleponan aku tadi. Nah, sampainya menyebut aku nih Ustaz Afgan. Nah, sampai aku nih kan sadar kalau aku nih gagah. Aku cari jaku yang mana lah Afgan nih, putarkan jaku videonya mana, diputarkan videonya Afgan bernyanyi pakai kacamata agak berlubak-lubak pipinya, judul lagunya Kehilangan Cinta. Sekali ku perhatikan dasar mirip anakku. Lagian buai bisi laki gagah ada menjamin hidup lebih tentram daripada nang bisi laki kada gagah. Kadang bisi laki gagah bisa jantungan. Hanya dikurihingi orang, laki merangot dah. Semalaman guring berbalik belakang, terbakar dengan api cemburu. Coba kalau laki kada gagah, jangankan dikurihingi orang, dipandiri orang kada apa-apa itu. Merah puji sidin. Siapa nang hendak puji sidin? Aku gin telanjur narai puji sidin. Kan nyaman. Kalau laki gagah tulak di malam minggu pakai motor PCX jam 1 kada bulik, bini gelisah di rumah. Kemana dia? Ambil HP telepon nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Nah, berarti dimatinya. Timbul pertanyaan, di mana dia? Sama siapa dia? Sedang apa dia? 3 pertanyaannya. Ambil cawan hendak minum, tuk kelepasan pecah, pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau bininya pecah cawan di rumah, lakinya pasti bersama wanita lain di luar sana. Kenapa aku tahu? Karena aku nonton. Coba kalau laki kada gagah nyaman. Jangankan jam 1 kada bulik, 2 hari kada bulik kada apa-apa. Malah kan kada humap aku jisidin. Hidup nih buat nyaman. Kenapa kita nih hidup resah, gelisah, paning kepala? Karena selalu memaksakan kehendak. Ulun ada mengiringi mobil truk, sekalinya ada di belakang mobil tulisannya apa jersiden? Biaya hidup sebenarnya murah, yang membuat mahal karena gengsi. Ai jako nyinggung aku nih. Tapi bagus, ada tulisan di belakang mobil, ya Allah, jauhkanlah daripada bala, tapi dekatkanlah selalu dengan yang janda-janda. Wah, cukup mantap lagi ini. Bahaya juga ngintip. Biaya hidup ini murah sebenarnya, cuman karena gengsi maka mahal. Ikan karing tamban tuh 7.000 sekilo, murah. Tapi karena gengsi, ketahuan tetangga bu ikan karing hari-hari, maka menukar senangin 70.000. Menukar senangin 70.000 sehari habis. Coba menukar ikan karing tamban 7.000 sekilo,
3 hari kada habis. Kenapa? Karena ikan karing tamban tuh bila imbah makan kada boleh dikilau. Apabila dikilau gawujutan bulu mata, manahani mesinnya. Tapi kalau senangin bisa dikilau orang. Sandal capal tuh murah, 10.000 sepasang. Tapi karena gengsi menukar sandal miradu 440. Honda Nek tuh sebenarnya murah, tapi karena gengsi menukar Honda Nmax. Bulan hadapan pada minek ha. Setoran gede deh. 6 bulan nunggak tarik dia lir. Honda Nek luput, Honda Nmax ambil orang, yang tertinggal apa? Minek. Karena kenapa? Memaksakan kehendak di luar kemampuan. Makanya kita ini supaya hidup nyaman, jangan memaksakan keinginan di luar kemampuan. Apa amalannya? Sembahyang 5 waktu di Heragu 1. Yang kedua, amalan sembahyang itu kalau diamalkan, yang kedua dihilangkan Allah azabal qabri. Akan azab kubur dihilangkan. Kita dikubur itu kada usah diazab, budikakan nyawa aja kada nyaman dah. Takapit yuk. Ada kau bergerak di dalam kitab Nasaihul Ibad, amalannya supaya jangan disiksa di alam kubur itu ada 7 macam. Kalau ulun sampaikan ke 7-nya nih, jangankan 7 setengah 2 jam Pak Wali ya, sampai subuh pada selesai. Karena ulun kada hafal semuanya kayak pada selesai. Jadi ulun nang hafal dulu sampai akan. Pertama, amalan di alam kubur itu al-ikhlas fil ibadah. Kalau beribadah harus ikhlas. Makanya guru ulun kalau ulun menelpon, abah ulun hendak ke Banjarmasin ada undangan cukup lama, apa jawabnya? Monggo yang ikhlas, yang ikhlas. Kalau ulun nak kemana aja yang ikhlas, yang ikhlas. Penceramah itu harus ikhlas. Penceramah itu kada boleh memikirkan amplop, kada boleh. Karena amplop sudah dipikirkan panitia. Ngalih kalau penceramah umpat mikiran amplop juga. Mana mikiran ceramah, mana mikiran amplop. Jadi sudah ada bagiannya. Kada usah mikirkan amplop, itu panitia punya urusan dah. Jangan kada membuat duit jadi kemana-mana buat duit. Ini aku mau duit nah. Kenapa? Kalau kau panitia kada ingat memberi. Macam mana kita boleh tambang? Maka kami berdua penginapan kayak pebayarnya. Aku pikir bujur juga sakalnya beneran. Suatu saat ulun tulak ke undangan, sakalnya berulang-ulang kali karap dah. Kada ingat penelitian julungi. Maka tambang ulun jam 440 dah. Belum makan kami lagi berdua santri, belum penginapan. Tadi ingat menjulungi lo kok, entah saling menduga kan, nasi ikong menduga nasi ikong, akhirnya luput aku. Nang syuting itu dapat payung handal, aku tinggal di tembilahan payungnya. Untung aku bawa duit. Kalau aku kan bawa duit, tak hutang penginapan. Orang segagah aku, penginapan tak hutang. Apa kata dunia? Dunia aja bingung. Untung aku bawa duit. Tapi alhamdulillah kemana-mana aku belanja ikhlas. Sekalinya kada lama aku pergi ke suatu tempat, diberi orang banyaknya. Terkejut aku. Ya kenapa banyak banget orang memberi? Sekalinya kada lewas berbunyi HP kok. Ditelepon oleh panitia. Minta maaf Ustadz, ya tersalah julung. Ya kenapa? Tak julung duit wakaf aja. Aku cakap tahu aku mati HP itu. Ada tahu. Kalinya datang mambil gantinya awan yang tipis. Jago penelitian ini cukup PHP, pemberi harapan palsu namanya. Makanya jago yang ikhlas, yang ikhlas. Yang kedua, supaya nyaman di alam kubur, birrul walidain, berbakti dengan kedua orang tua. Sembahyang di Heragu, orang tua di Heragu, kawitan di Heragu, mintuha di Heragu, birru abaakum hatta yabirakum abnaukum. Berbuat baiklah kamu ujian Nabi kepada orang-orang tuamu, anakmu pasti baik kawan ikam. Dibalik pulang apabila kita kada maharagu kawitan, masa tua kita anak bakal kada maharagu kita.
Makanya itu kawitan di Herago kasihan sidin, jangan diulah sadih kawitan, jangan sampai menangis kawitan, karena kawitan sudah tuhuk sadih, tuhuk susah dah, tuhuk menangis sebab kita dalam kandungan kita mengalihi dah. Hanya 3 bulan mengidam uwa muntah. Melihat laki aja muntah, payah juga. Ada orang mengidam tuh bila melihat laki muntah jadi. Tapi ada juga karena mengidam ketujuh mencium ketiak laki ada juga. Kan maras kawitan kita, tuhuk maharagu kita dari kandungan, melahirkan kesian mama kita. Kurang beherikan kada dibawa ke rumah sakit pak, melahirkan di rumah bang, belum puterungking, apalagi kan akan berbanyu 2 hari 2 malam mahdangi bidan, berdua bidan, kada tambus juga ambili bidan sebelah, menangis kadang mahadang mama melahirkan, begitu melahirkan sakit sidin, dibabat parut, menangis kita lagi haloi, ambil sidin pada parut sidin sakit, disusui, bila kadang keluar banyu susu dijentil, marasnya, tuhuk, behingusan anak, ada mau ampih, disedut din hingus kita tuh. Siapa yang sanggup mengucap hingus kawitannya? Kawitan bihingusan kucup, si kucup ngarannya. Mun anak maka hingus kita kucup, sayangnya orang Tuhan kita. Kita hendak menyusu, menangis malam, orang tua hanya tekilipan bangun sidin menyusui. Sudah mulai ganal bisa mengikut pulang. Kesakitan sidin tapi kada sehari sidin. Tak kami tabhira besuhi sidin 3 kali sehari sidin memandii. Sekali kawitan tuha yang maharagu kita waktu halus 3 minggu hanya dimandii. Tugin betul tunjulan ikam aja yang aja memandii dendak aku di sidin mama buhancing ikam aja nurai memandii batu tunjulan mamanya metihakan anak betangkar senang ninya nyetuli pang alhamdulillah aja nama anakku berebut memandiakan aku. Padahal bukan berebut, orang betul tunjulan, cuman sidin kada mendengar marasnya orang tua. Orang tua tuh jangankan dibuat menangis, nya ketawa kayak menangis sudah. Dibuat menangis kasihan orang tua, maka diheragu orang tua sampai ke mati diheragu. Mun kita sekampung awan kawitan, bagus kita setiap Jumat berunding ading bading, setiap Jumat kita makanan di rumah kawitan, nang ada iwak bawa iwak, nang ada sayur bawa sayur, nang ada beras bawa beras, nang banyak berduit bawa duit, nang kada ada belimbay aja. Nah benar dibawa, kada ada nang dibawa. Sampai ke sana tawari mama, mama abah, nih ikan garut ini dimasakin apa? Hendak asam pedas kah? Ayah aja sidin, masaki akan. Ini ada ikan kakak putih mai panggang lah. Aku suka banget Jesiden. Sanang kawitan. Nang sekong marurut baju, mana baju mama na ikat ambili tapasakan. Pajijipan mama belumut ambil sikat digisang. Ini kawitan 13 kali tahan paksari kada menggisang akan. Ada orang datang, ada orang yang ada maharung kawitan. Kawitan di Herago, sidin tuh maharagu kita sudah dibesuhatkan, disikatakan. Ada nang kada kebagian lagi sorong batisma aku mengkitiakan nang cucu berbuka sana berbuka sini 14 kali pacul galung peninian kada sari kada sidin sanang sidin ya Allah surga merindukan. Apalagi mun kawitan do sorangan lagi di rumah nang lelaki pulang tuh mama sudah meninggal karapi meilangi kasihan kawitan mana lelaki sorangan amun sebulan kayak diilangi berhamburan rumah kayak kapal pecah seminggu nya ada 12 piring mau kada habis kada ampih din kenam sudah igat hanya arba imbay membasuhi diilangi bah hendak kapian makan ikan kakap bah kada di sidin kakap putih bahai kada aja nang hirang pang bah kada aja aku ikan karing tamban cacap ke sambal acan diam. Abah hendaklah aja kopiah hanyar bahagian bulan puasa kada aja din kopiah wadai masih dalam lemari nang kada terpakai tapi hanya bang hendaklah bah kada aja deh tapi aku masih marasnya bah ni je semuanya kada hendak mun babini hanyar hendaklah bah aja hendak kai je sidin bini akan apa payahnya ini maharago kawitan kada hendak kawitan babini harunom kadang-kadang nang kata-katujuh kawitan kawin nang rumbungan bejilbab nih. Aku tahu kawitan kawin dilarangnya aku bahagia kata-katujuh abah kawin nginto lah nang kawin ini ikam kabah kah nang kawin kan abah waktu kita kawin halam gin abah kita tuh kata-katujuh kan dijual kenapa ini sudah ada pilihan cuman kita terlanjur sayang orang tuh mengalah kawitan masa kita kadang mengalah
umur kawitan belum tentu panjang lagi. Guru Salihin kawin kita larang sekali seminggu mati sidin menyasal. Makanya sampai ke mati kawitan diherego ulun mahargo kawitan doh. Mungkin ada 2 tahun sidin kada kawan apa-apa bepampis. Aku kada boleh nang lain nuhan pampis. Aku dari awal nuhan pampis. Sehari kadang bisa 2 pampis marah. Jadi nak kenapa ini kan bepanggang tukarakan. Hendak hari-hari ayuha. Sidin hendak tikar tukarakan. Pada tikar ku abit di rumah marah. Sidin rumah belelewasan hatap daun ku gantikan hatap sing. Jaruh abah panas ku tukarakan papan pasang dik pulang. Hendak kenapa lagi? Hendak mesin cuci tukarakan. Kami nukar lamari wadah piring baik lamari ikam di sidin tukarakan juga. Aku nukar lamari betumpang tagur din ku bagi 2. Sidin atas aku nang bawah. Nah bapayahnya. Sidin hendak baras suluk tukarakan. Hendak baras sarai. Ayo ngintugin aku menyasal. Ternyata dalam hadis orang berbakti awan kawitan rajeki banyak, rezeki murah dasar bujur. Meninggal mamaku, aku undangan kemana-mana, sampai ke Jambi sana, sampai ke Sarku sana, sampai ke Guntung. Alhamdulillah ada restu sampai ke Kalimantan. Bulan Maulid tadi saya 18 hari di sana, 47 tempat rata-rata makan sadap semuanya. Berarti kan ada rezekiku di sana karena berbakti dengan orang tua. Dalam hadis rezeki akan Allah tabur di seluruh dunia. Sampai ke Makkah ada rezeki kita, maka berbaktilah dengan orang tua. Orang tua sudah meninggal dunia, kalau kita bawa ke pahala hagin kedua orang tua. Hari ini kita mengadakan maulid walaupun dadakan, pahala hagin orang tua. Mengadakan rajaban, membungkus nasi, pahala hagin orang tua. Diganang kawitan di kubur, kesiaan mamaku abahku, kayak pekahnya takapit di kuburan. Nyaman juga kasidin al-fatihah itu. Tapi mun mama sudah mati. Mun mama masih hidup kayak pakai aja mamaku di rumah bemasak juga sudah sidin, sudahkah makan kesian al-fatihah. Itu anak Malaysia ngarannya. Mun masih hidup kirimi fatihah, kirimi beres jangan fatihah. Kenapa aja na umat tahu aku nih asa kanyang terus parot, kanyang aja anak ngirimi fatihah hari-hari. Berbakti dengan orang tua ternyata nyaman di alam kubur. Apalagi amalan nyaman di alam kubur, wasilaturahim. Kita jangan putus tali persaudaraan. Orang bahari mempererat tali persaudaraan ini bukan main. Orang kalau pengantinan pemilik seminggu sebelumnya sudah ada tangan. Karena sudah ada tangan, masing-masing membawa ada yang bawa nangka, ada yang bawa waluh, ada yang bawa nior, ada yang membawa beras, ada yang bawa ayam, maka ada sedikit. Taruh bersamaan. Sepupu 2 kali, 3 kali tak kumpulan. Menurut ini kita kadang pengantinan Masya Allah dan sanak baka kawinan hari hanya datang tugin galang getiko sandal tumit tinggi jilbabnya ada nang unggi-unggit di belakang nih nampak bros kah model nginto tuh imbah makan bulik tuh acan harap membasuh piring nginto menbeheri orang nameng sing tangan membasuh piring bertajak di pengawahan. Hari ini memakan imbah pengantinan kada bulik-bulikan bemalam semalaman pulang nyembelih pulang memerinaan hayam 12 ikong menyembelih tugin kada cukup cuman marinan pintar banyak bisi kamu nak banyak idin kamu nak menyersau hayam tadi tuh kami menciduki asa diciduk hayam kepala hayam kamu nak pulang asa ciduk kamu nak pulang paling 2 himpil hayamnya tapi nikmatnya bukan main karena menunggu siang doh habis pandir ujungnya belecak cuman lagi semalaman ada bulikan gada kadang kami bersaung pantun. Aku kalau bersaung pantun paling selamat aku ketuanya wan kakak kok. Pulau Kijang lain lagi berhadapan kami keluarga Pulau Kijang kumpul sana, kami dari Tungkal kumpul sini. Aku di hadapan wan kakak. Apa pantun di sana? Apa teka-teki bersambung? Makanya aku banyak hafal pantun. Teka-teki aku dah kalah. Oh jenang sebelah sana apakah yang apa namanya setiap barang ditabang kan pasti berendah. Ada tak kata beliau barang yang ditabang makin bertinggi. Kata kami mana ada barang ditabang bertinggi, mana ada katanya. Tidak ada aja kami ada apa dia seluar panjang kan seluar panjang kalau ditabang bertinggi jadi seluar handap. Aku kada mau kalah, aku bantaikan juga. Apakah sesuatu yang diputung tetap panjang, diputung tetap panjang? Mana ada katanya
Barang kalau dipotong masih berhandap, enggak, dipotong tetap panjang. Apa dia? Kacang panjang. Karena hendak kalah dendak. Hayamku katanya ada 10. Kalau lapas 5 berapa? Kata kami 5 karena hayam pian 10. Lapas 5 tinggal 5. Katanya salah. Di mana salahnya? Nah, ya aku kan bercerita katanya. Hayamku 10, yang kutanya lapas 5 bukan hayam. Berarti lapas 5, ya 6, lapas 6, 7, ada terima kok. Nah, aku balas juga. Setiap barang gugur di bawah, pasti cari di bawah. Ada tak mencari ke atas? Mana ada katanya. Ya aku ada. Apa dia? Rumah bucur, hari hujan. Begitu titik, di mana bucurnya? Kan? Jangan tak kalah. Orang segagah aku kalah, apa kata dunia. Aku on santri ini dah kalah kok. Aku bercerita, Jakus Syekh Imam Nawawi Banten dengan Kiai Khalil terlambat sembahyang, ada cukup waktu di situ, pegangan tangan, pejamkan mata, buka mata di Makkah deh. Jadi santri Ustadz bisa lah juga, aku bisa. Anak 4 aku pejamkan mata. Saya kelas 3 aliyah. Pejamkan bumbai Joko, begicingannya. Joko buka, bukanya. Ngapa masih di pondok Ustaz ya? Ya aku belikan deh. Aku kada lawas di Makkah ya kok. Aku nukar tiket PP dah pulang pergi. Makanya jangan lawas-lawas berkicing. Hendak kau kalah wan santri terus serang aja. Jago santri, kau aku tanya mana hendaknya mencari bini nang bisa mencari duit dengan bini nang kada bisa mencari duit. Aku Ustaz kayaknya bisa mencari duit lah, laka sugih. Jago salah kau. Kalau mencari bini nang bisa mencari duit, ada aman kau. Di mana aja anak duit dapatnya mencari ini. Anak lemari dapatnya, anak di dompet dapatnya. Di mana aja anak duit dapatnya mencari ini. Kenapa? Karena bini bisa mencari duit. Orang bagus mencari bini itu nang bisa mencari. Mau bisa mencari duit, iya dah. Ada aman duit di mana-mana. Aku hendak kalah. Itu bahari. Kenapa? Karena rukunnya bersaudara. Sekarang orang sudah agak renggang bersaudara. Kata pengarang kitab Nasaihul Ibad, apa Nasaihul Diniyah, barangkali inilah penyebab hidup kada pati barakah lagi. Bala datang di mana-mana. Kadang-kadang belum tuha penyakit tumpang tindih. Dokter saja bingung, nang mana orang ini diobati. Obati reumatik kena asam urat. Berarti asam urat naik tensi, berarti tensi kena jantung, berarti jantung kena kolesterol, berarti beimbai duitnya kada cukup, kada diobati mati kada ketahuan. Akhir zaman penyebabnya karena orang banyak pecah belah bersaudara. Orang dulu kada mau pecah bersaudara. Orang begini kadang berbagi harta warisan kada akur ading bading. Kenapa? Sebab orang bahari kada suah betangkar membagi harta warisan karena nang dibagi dede kawitan mati dia kucing asa perinduan. Kenapa dia rebutakan tarai, rebutakan mau di kokotnya nyaman. Maka itu kita supaya nyaman di dalam kubur, kita sama kita nih hidup rukun, damai, apalagi sesama baka keluarga. Cuman kalau Imam Syafi'i menambahi supaya nyaman di alam kubur, kita jangan pernah dengki, jangan pernah hasad awan keberhasilan orang, karena rezeki kada tertukar, nasib kada tertukar. Sehebat apapun kita, tidak ada yang bisa menembus pagar takdir Allah. Ini saya sebenarnya rencana malam ini ceramah di Tembilahan, tiba-tiba malam Selasa tadi dapat telepon membatalkan. Ada jadi amun apa yang membatalkan sekampungan orang Sarik. Amun ambatku dibatalkan kada bapak. Sekalinya ternyata orang sana membatalkan, ternyata Allah menakdirkan aku ada rezeki hari ini di sini. Undang galah tuh ada tulisannya dengaran kok. Ustadz Afgan ada dah. Ikan senangin tuh dari masa azali sudah ada, itu takdir ingin ulun. Jadi walaupun rencana malam nih ceramah di Tembilahan, tapi takdir ulun di sini. Ada kawa lama ni alima ataita sampai ke sini karena janji ulun dari Allah malam ini di sini. Sekalipun janji saya dengan orang itu malam ini di Tembilahan, ternyata sehebat apapun kita tidak bisa merubah takdir Allah, tidak bisa. Ada orang bahari itu kan sepalihnya bisa meramal nasib kurang dah, sepalih bujur, sepalih mengeramput. Jadi orang nih meramal nasib orang nih.
dilihatnya anak orang nih, menurut ramalannya anak orang nih matinya disambar buaya. Takutanlah mama abahnya, pindahan dia hendak lagi berumah di intang pinggir sungai, apalagi intang laut. Anaknya kada boleh naik kumpung, kada boleh naik bot, apalagi sampan jongkong kada boleh. Dibawa ke daerah pegunungan sana. Sudah ganal-ganal anaknya, rupanya bisa membantu kawitan begawi, mencangkul menggini kawitan mencangkul tanah, entah macam mana tercangkul betis, karena ibu betisnya luka berdarah buruk kedua guys, sampai membawa kepada kematian. Akhirnya anak mati karena cangkul. Setelah diperiksa ternyata cangkul tuh cap buaya. Kena kawa kan. Lapas buaya laut, buaya darat nyambar. Lah kan sambar buaya juga. Makanya amun menukar cangkul jangan cap buaya, jangan cari cap nang kapal terbang apakah kayak itu. Ini menukar cangkul cap buaya, apa boleh disambarnya betis. Kalau takdir kita kau menghindar kita. Kayak apa aja kalau takdir kita tetap, makanya kita nih jangan dengki awan orang. Kenapa kita dengki takdir kada suatu huruf? Nang kedua uji Imam Syafi'i supaya nyaman di alam kubur tuh. Kita jangan suka mencari-cari kesalahan orang. Jangan suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain. Kadang-kadang cerita nang kada baik itu belum tentu bujur. Aku bercerita kemarin. Ceritanya ada orang kita Jawa tuh dibilangnya penyarikan. Padahal kada. Cuman waktu itu kenapa sidin sarik? Karena berarti sidin takapit. Tangan ditakapit sarik. Sidin pasalnya orang Banjar juga. Menumpang mobil sidin. Rupanya di jalan mobil tuh liar. Ay kang ja kenapa mobil piannya maka liar. Kalau longgar habannya. Kayaknya pacol imbam kita tagipayan. Coba pang diperiksa dahulu. Ayo aja kita turunan. Berarti harapan ampun mobil di bawah mobil mencari kalau korbannya longgar. Jadi orang Banjar kayak pakan je longgar kabarnya boten jasiden kan orang Banjar bebuatan orang katanya bebuatan orang boten tuh kada dikiranya bebuatan tekapit tangannya sarik siden lawas kada keluar orang Banjar kang je imbah sudah dorong jasiden kan turunan pulang kita suruhin dorongnya pulang mobil takapit pulang tangannya sarik sidin wajar sidin sarik nun tangan takapit pada aslinya kada penyarikan gede. Makanya kita jangan suka menyambung cerita nang kada baik bisa salah. Kita nang mendengar langsung aja kada melihat kenyataannya kita salah juga. Ada kawan ulun Pangkalambun ampun cerita tuh karena jauh pang ulun dari Palangkaraya ke Pangkalambun tuh 5 jam menyar sampai malam situ semalaman mengisi acara imbahnya besok berangkat ke Pangkalambun pulang dari Sampit 5 jam juga kemudian dari Pangkalambun ke Kabupaten Lamandau 3 jam di situ bupatinya langsungnya nyupir Pak Jakob seumur hidup kau kan suah bupati nyupir marau saja kau ngambil barakahnya supir anda kehiga hajolo si dia nyupir tapi laju-laju pergi pula ke Kabupaten Sukamara perbatasan Provinsi Kalimantan Tengah dengan Kalimantan Barat dibawanya oleh wakil bupati nyeberang yang nyupir wakil bupati berbalik pula ke Pangkalambun yang nyupir ke Sampit komandan langsung yang menyupirkan laju-laju karena jauh perjalanan kawan menghibur di jalan bercerita banyak kadang bersaung cerita kami bergantian bercerita ada orang bahari guru aja karena mendengar cerita aja ada melihat kenyataan imam tak salah pengantin hanyar ini malam pertama hendak mengadakan apa namanya tuh kayak kejutan itu apa surprise hendak mengadakan surprise dengan bini tadi nukar durian sebiji tapi menukar durian ini nang kada terbuka karena kalau sudah ranggang terbuka itu baunya terhambur karena keciuman ipar dibuka di luar durian si igiannya anak nukar banyak ada berduit anak membahagiakan bini pang malam pertama tadi memakan durian bersama dalam kamar rencana cuman kamarnya itu bersebelahan on mintuha rupanya dindingnya tarplik nang 3 mili nang tipis tuh
sedikit aja bergerak di sebelah kedengaran mintuha. Jadi guring penuh dengan hati-hati. Kada nang bergerak, kada kesamutan awak kada bergerak. Sudah tengah malam hari dikira minantunya tadi mintuha tadi guring deh. Bagamatai membisikin nang bini, oh janang laki, buka deh, durian tadi, buka. Rupanya mintuha kada guring, maintai juga. Aduh, janang mintuha. Gawat kekanakan nih, kenapa anak membuka-buka pada pulang gitu. Sekalinya begitu membuka anak laki karas bang aja, mau aja nama itu hanya kita buka ada karas kacau nih kan. lain pahamnya kan. Nah coba bang dipaksa ding pisit bang aja, paksa aja. Waduh itu gawat anak-anakannya main berpaksaan. Kenapa cara dipaksa? Rupanya nambin ini mah membuka durian itu berpaksa tagu limpas tangan karena duri, aduh bang ya terdarah. Waduh jangan itu bahaya nih berpaksaan sampai terdarah. Sekalinya coba bang dirasai bang ya kayak apa. Soalnya nang laki merasa oh mading nyamannya aja mading itu kau nyaman ambat anak kau terdarah. Nah sekalinya naminan tuh bersurah pulang, coba bang ding dia tawari mama lo ku hendak hajua wajah mintuha kuang ngajar minanto nih sampai nak nyobalah kami tuhaan pulang. Panjang kisahnya masih kuliah ona wasakan. Lo kok kada melihat kenyataan salah kan? Kada bisa kita nih nang lebih selamat tuh jangan suka menyambung cerita-cerita nang kada baik tentang orang lain. Jangan. Kenapa? Selalu tersalah. Makakah kita nih katuju banget nyambung cerita nang kada baik tentang orang lain. Katuju. Kita menukar beras segentang, kalau kita menampik nang kita ipi apa antahnya, bukan berasnya. Padahal beras itu 14 canting segentang, antahnya tengah canting cuman nang hibur di mana-mana banyaknya antahnya. Padahal jauh banyak beras. Tapi katuju meipi nang kada baiknya. Kita nih hidup katuju banget mimpi nak ada baik. Amun kada memandirakan orang nih gatal montong. Kebanyakan makan garan kaladi kalau makanya dikurangi makan garan kaladi. Kita nih cerita tuh kenapa makan rame karena dibumbui. Inya bumbu tuh nang bulah rame. Makanan tuh masakan tuh kalau bumbunya nyaman rame nyaman tak? Walaupun nangka digulai bumbunya nyaman tak? Amun bumbunya hebat, jangankan nangka digulai, puluh parang gini digulai nyaman, karena bumbunya ada. Artinya cerita nangka ada betul gin. Kalau dibumbui, nah fitnah jadinya. Puji Imam Luqmanul Hakim nak kita cari tahu, apalah nang suka dinilai orang tentang orang lain. Kita bawa kuda seekong aja, kita naiki berdua, tikam belakang abah di hadapan, kena lihatakan. Apa penilaian orang tentang kita, baik apa kada? Sekalinya berjalan tetamu orang banyak bilang ini iya abah iya anak sama kejamnya, masa kendaraan satu dipakai berdua. Silakan kata Imam Luqmanul Hakim nak salah kita kan? Salah menurut akan orang kan salah. Mungkin itu jenang anaknya kayak ini aja, abahnya kayak ini aja nak ikam turun tarik kuda nih abah di atas. Nyaman kini orang menilai, coba lihat baktinya anak wan kawitan. Tahan menarik kuda di bawah, asal abahnya di atas. Sekalinya bertemu orang banyak bilang lagi, kejamnya ini orang tua dengan anak. Nyamannya mongkong di atas, anak maka menarik di bawah. Kan? Salah lagi. Kita ini kalau menurut akan orang salah terus. Makanya selama kita benar, kenapa menghirani orang? Makanya kita ini sehebat apapun masih ada orang yang kadang-kadang tujuh. Kayak apa aja hebatnya. Maka itu jangan pernah kita bangga banyak penyanjung kita. Jangan sedih kalau orang tidak suka dengan kita. Walaupun orang suka banyak, tapi yakin ada orang yang tidak suka kita. Ustaz Abdul Samad itu kurang apa? Kalau beliau ceramah yang datang luar biasa, pengajianku batal, aku makan tolak deh. Ya di mana? Nih pengajiannya maka kosong rumah orang nih, pindah ke sana kosong. Juga aku telepon, ya di mana nih yasinan hari ini? Aku mau saja parai, kami tulakan sesamat di Teluk Nilau. Coba pengajian Afgan dibatalkannya. Kurang apa Ustaz Abdul Samad tuh kurang apa? Kalau beliau tuh pengajian ibadah subuh penuh masjid. Ustaz Abdul Samad tuh kalau sidin ceramah tengah malam gini banyak orangnya.
Wah, aku ceramah tengah malam, kuntilanak yang di tangan. Banyaknya beliau orang yang suka, tapi ada orang yang kada suka. Buka di YouTube, dibalik pulang, walaupun orang kada suka dengan kita, jangan kecil hati. Kenapa? Pasti banyak orang yang suka dengan kita. Menurut orang salah terus, nang penting kita benar, teruskan naknya. Amun ngini salah, bergantian ikam di atas, abah di bawah pula. Kan mun salah kita bikin duduk kayak anak di atas, sidin di bawah. Biar orang menilai, coba bertanggung jawabnya orang tahuan anaknya. Tahan dia banting tulang, menarik kuda asal anaknya jadi orang. Nyaman duduk di atas. Sekalinya orang banyak bilang, inilah potongan anak durhaka. Nyamannya di atas mengongkong duduk, kawitan bertarik di bawah. Kan salah lagi. Mungkin itu aja Imam Luqmanul Hakim nak turun nih kam. Kita jangan naiki kuda nih, jadi orang kada menilai lagi. Kita tonton aja kayak orang menilai. Sekali ditonton bertemu orang banyak, orang banyak ini iya abah iya anak sama, masa punya kendaraan kada dipakai-pakai, lah kan salah lagi. Mungkin ini jenang Imam Luqmanul Hakim nak menurut orang salah terus kita nih. Kayak bagi kira jenang Imam Luqmanul Hakim nak kita teruskan kah kadakah? Jenang anak kada payah lu bahaya jadi terusakan. Secara bersalah, baik kita cukupkan sampai di sini. Jadi jenang anak lebih kurang kita banyak-banyak minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Al-Ustaz Kiai Fahrudin Nur yang telah menyampaikan ceramahnya di hadapan kita bersama. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bisa kita jadikan cambuk dalam hidup dan kehidupan.